Ég missti þriðja barnið mitt, en þetta var fyrsta barn mannsins míns og við missum strákinn okkar á 25. viku. Meðgangan hún var rosa mikill rússíbani af því að það eru bara gerð ákveðin mistök og það lítur út fyrir að sé dulið fósturlát. Þannig að þá var eins og við höfum misst hann í fyrsta skipti. Svo kemur í ljós að svo ekki. Og þá ótrúlega skrýtnar tilfinningar að vera búin að missa, svo maður ekki búin að missa og svo, maður tekur smá tíma að treysta ferlinu einhvern veginn. Og þegar við erum einhvern veginn komin á þann stað að okkur líður orðið, við erum svona rólegri í hjartanu, það lítur allt vel út og svona, að þá fara að koma aftur áföll. Og þá fara að koma eitthvað sem kemur ekki alveg strax í ljós en var legvatnsleki. Og þegar það staðfest að þá fannst mér að koma pínu missis-tilfinning aftur. Ég get eiginlega bara lýst henni sem þannig. Ég hélt bara að það væri búið. En svo var ennþá von. Og þó hún var alveg svolítið veik, en alltaf þegar von að þá bara maður þar. En svo kemur í ljós, að því að ég var með þennan legvatnsleka, þá fann ég ekki hreyfingar. Og þá svo erfitt að finna að það sé ennþá allt í lagi. Þannig að ég var aldrei viss. Og ég var með einhverja rosalega slæma tilfinningu þennan dag og vantaði að láta hlusta. Bara að vita að það væri í lagi. Og ég fer og læt hlusta og það finnst ekki hjartsláttur. En það er svo merkilegt hvað maður fer strax ég var ekki tilbúin að afskrifa þetta. Ég var á Selfossi og hún mælti með því að fara bara í sónar og bauð mér. Hún heyrði í Landspítalanum og ég fekk að fara þangað og tók á móti okkur ljósmóðir sem að staðfesti þetta og fekk svo sérfræðilækni sem að við höfðum hitt áður sem að þekkti sögun okkar. Og að því að við vorum að koma frá Selfossi þá okkur langaði ekkert að fara aftur heim og búið bara að bíða þarna inn í herbergi. Og það var strax fundin stofa og þetta fór einhvern veginn strax í ferli. Við hittum strax annan lækni sem útskýrði fyrir okkur og það kom prestur á spítalanum og einhvern veginn bara mér fannst ferlið teyma okkur svolítið áfram. Og svo ég gangsett. Og við svo sem vitum ekki hvað það er að fara að taka langan tíma. En það tekur svolítið tíma og það gefur okkur eftir á finnst mér það ekkert slæmt að það hafi tekið smá tíma. Það gaf okkur einhvern veginn bara tækifæri á að melta þetta aðeins. Við fengum alveg heilan dag þar sem við gátum fengið eldri strákana okkar og bara þeir gátu komið í heimsókn á stofu. Og melti þetta svolítið bara áður en hann kom. Maður var einhvern veginn aðeins búin að lenda ef það er hægt að orða það þannig. En það náttúrulega líður og býður. Og svo bara á ákveðnum tímapunkti á föstudagsmorgni að þá fæ ég bara meiri örvun og þá er þetta bara keyrt í gang. En ég er smá forréttindapési að hafa mömmu sem ljósmóðir og hún hafði tekið á móti strákunum mínum 2 eldri. Ætlaði að fá að vera bara amma núna. Hún var líka að missa litla barnabarn sitt. En þetta gaf henni líka tíma kannski til að finna að hana langaði að taka þátt. Og vorum með aðra reynslega ljósmóður bara með okkur líka. Þannig að þær undirbjuggu okkur rosalega vel af því að hann var náttúrulega mjög ungur og hann var lítill, hann var bara 25 og hann var vaxtaskertur. Þannig að bara það tók af manni kannski eitthvað sjokk, hvernig hann liti út, bara rosa viðkvæm húðin og liturinn á honum og hann var auðvitað líflaus. Ég líka einhvern veginn, mér finnst það hafa verið mikilvægt, þessi undirbúningur og fá hann svo bara beint í fangið. Það mikilvægast öllu. Alveg eins og ég fekk 2 strákar mín í fangið, það var bara litla barnið mitt.
og þú veist, ég elskaði hann alveg skilyrðislaust, bara öll ástin kom þó að hjarta hans hafi ekki slegið, en hann var bara, þú veist, og mér fannst ég strax sjá einhverja kunnulega svipi og maður var að lesa í alls konar svona hvernig puttarnir og tásarnir voru og litli nebbinn og svona, þannig að já, hann var alveg bara, það kom alveg strax í allri sorginni samt. Þá kom ást og góð tilfinning. Það er svo merkilegt að maður upplifir líka einhvers konar hamingjulegar tilfinningar. Við fengum að hafa hann hjá okkur bara eins og okkur langaði og engin pressa. Og þarna kom kælivakan inn til okkar og það var bara búið vel hann og allt gert svo fallegt og mamma kom með teppi sem að, þú veist, við gátum svo haldið eftir sem hann var í þannig í vöggunni sinni og ég var svolítið lasin, ég missti mikið blóð þannig ég þurfti að vera svolítið lengur á spítalanum þannig að við fengum alveg auka nótt. Við vorum með hann hjá okkur í 2 nætur og undarlegu tími, þú veist. Það bara, fjölskyldan kom til okkar, gáum honum nafn og áttum svona fallega stund bara saman. Og svo bara við, þú veist, að fá að bara hafa hann hjá okkur á meðan við vorum að borða og þú veist, horfa á sjónvarpið og bara gera eitthvað svona hversdagslega hluti og hann var þarna hjá okkur. Hann fekk nafnið Hergeir Þór, ótrúlega stórt og mikið nafn fyrir lítinn strák. En okkur fannst það passa vel við svona ótrúlega magnaða sögu eins og hann átti bara í gegnum meðgöngu og bara tók smá tíma að búa hann til. Þetta tekur tíma og þetta þarf að fá tíma. En það er ljós á leiðinni og maður sér það kannski ekki strax en maður þarf bara að byrja að komast í gegnum fyrsta daginn og svo næsta dag. Og þetta er ekki einu svona dagar, þetta er stundum bara andadrættir. Og bara stundum að einbeita sér að því að bara draga andan og leyfa tímanum að teyma sig áfram. En á sama tíma að hafa eitthvað öryggi frá einhverju sem þú treystir. Að fá aðstoð ef það er ekki einhverju nákomnir sem að, þú veist, eru þitt öryggi þá að þú sækir þér aðstoð fagaðila. Þetta kennir manni þetta rosalega mikið og þetta hægir á manni líka að einhverju leyti. Það eru hlutir sem að skipta minna máli. Maður horfir sterkara í kannski bara gildin sín og hvað það er sem skiptir mann raunverulega máli í lífinu. Mér finnst það hafa kennt okkur kannski það að við sem fjölskylda erum bara það sem skiptir máli og allt annað kemur eftir á.